ZRA in bang hangah Kawlgam galkapte do lo hiam cih leh, Kawlgam galkapte pen lotlayi ngah a kipan taiyenta khempeuh in letnet kai om maw, Kachin, Shan cih khawng in tua tempel nidang pekah do ci ni. A zong ei Zomi Chin taktak in i do pen om nai lo. Tua nuai uh tawlan hi ong kipat a kipat pen Kawlgam galkap me ong lai do ding cinah, PDF ahi zong CNF tawh kipawl PDA zong ong kipan khianah, ei Kawl, ei Chin taktak, ei Zomi taktak inah Kawlgam galkap thau tawh i do pen tua nuai uh tawlan hi a ong kipan maw. Tua hi mah tua gen masa ni inah, nuai uh tawlan hi pen 2021 ah ong piang ci mai uh. In ZRA ten bang hang Kawlgam galkap do lo hiam cih pen gen ding. Inah, ZRA te pen 1993, 94 kima ong kiphut ong piang. Ahi mah banginah i do nuam zonginah nuai uh tawlan hi pana galkap do Zomite kipan i cih mah banginah tua mah pek thamtham kum 20 val bang a ZRA a om khin maw. Bang hang om hiam cih leh, Kawlgamah ei Zomi Paite te le sanggam Kuki teng kido tak cianginah, i mipite Manipur ah genthei lua, hamsa lua, minam beizah dong dingin ong om laitak, unau belkang i kituh laitakinah, Kawlgam lam paninah ahi thei zah le Manipur a om tenginah, Zomi hut nading, i sisan i gup nadingin cianah ZRA phuankhia cih, tamai a i theih tek hi maw. Ong pai tong, pai tong tua khitte gal ong veng. Gal 1998 kim khawngah gal ven inteh, tuan kei bang tan 3 tan 4 hi pan maw. Inah 1998 inah Kuki tawh, ei ZRA Paite phoih, Zomi phoih a kici teng maw, gal ong vengin thei ingin, man kei le zong tua kim ci ni maw. In tua panin ong, tua pan ang kipan ci ni ei. Tua panin saklam a buai cih ta i kibuai laitakinah, Zogam ei hih, ton Tedim tungsiah ci mai ni ei. Tedim tungsiah, i gal lian pen kua hiam cih leh CNA te. CNA te a kimuh, a kimawk muh dah hi peuhmah lo. Chin khat hi hang, sanggam khat hi hang, laigui zom hi hang. Bang hanga mudah i hiam cih leh, amau ong that masa, amau ong bawlsia masa. Tua hi mah banginah ong bawlsia sia thang kum zat, kum 10 tampi pen kipawlpawl maw. Kido lo hi dah, kikoihkoih. Inah saklam a gal ong ven pian ciang i Zogam hiah, tua dena ka gen Tedim tungsiah, hiah Tonsim tawh, van, sipuai kizopna pen CNA ten ong len inah, hih Zogam pana tua i khawhsa sunsun maw, kum cin cianga i khaici, zuak theih ding, i sum ngah nading, i uan ngui om sunsun kizuak, gante, vokte, lawite, sialte, uite kikai, akte kikai khawmin, Tonsim lamah sumzi hoih zaw ahih maninah, Kawlpi lam kipuak lo, Tonsim lam, India lam sum khek hoih ahih manin kipuak inah, tua lai panin CNA tenah Zomite a khawn ong kauh ngekngek, a pia lote ong that maw. Tua zong thu khat ci ni ei. Tua khit tak cianginah Tonzang tungsian thei ding, Gungal tungsian thei ding, ken zong tel. Ko khua bangin thum vei ka piak lam thei ing. In bang ci hiam cih leh tua bek tham, tua i gen teng tham lo inah, inn khatah ong zan lut uh inah, CNA te thau tawi li le nga kimu inah, hausapa inah pai inah, a no khua inah inn tua zah hi inah, inn khat meigongte zong sit lo. Inah inn khat, tua hun lai 4000, 5000 pen tua teng 10, teng 20 tawh kikim ding maw. In tua zah donga inn khat tua zah cinah hausapate kiangah, direct in a om vat kei leh, pawlpi sum, pawlpi khempeuh a sum kaikhawm tua zah chiatchin nong pia, nong pia kei vua leng that ding. Cia thau tawh ong vau inah gamsua upa pawlkhat lencip maw. Tua pen kisin kham lo, kikap ngeingai, naupangte la kilau. Kisin kham a pia zo lote in bang cih ding cih teng tawh, tua dana pawlpi sum teng kitawi inah, a zan a zana kipia. Tua dan pen kum simang pai tak cianginah cih nading kithei lo. I muhdah pen inah Kawlgam galkapte kimuhdah nai kei tua khawng. Kuli puak ciang that kei amau. In CNA ten tua dana sumbawlna ah ong, a khawn ong kau a pia lote that. Tua khit tak cianginah inn lusik a tua dan ong kau tak cianginah cih nading kithei lo inah kum 3 kum 4 khit cianginah saklam Manipur buaina a ZRA te ong paisuk inah tua CNA te a khawn kaute mipi khempeuh in gen in tua pana, ZRA te tawh CNA te ong kiho tak cianginah, tua zawh kum 3 kum 4 bang ong kikauh nawn lo maw. Tua zawh kei a pualam zin ta ci ni ei. Inah ong kikauh nawn lo a tua pen ZRA te tawh kilungdam lua. Aw, ZRA minam manphatna hih hi maw ci-in ah minam thautawite pen kipakta lua, kideih lua, Kawlgam galkapte do ding cih thadah, tua hun lai Kawlgam galkap zong do ding kingaihsun kei. I kumpi ahih mah bang ngeina kikoih lel. In tua banga CNA te, laizom sanggamte hong bawlsiat, hong simmawh a, a ut bangbang uh a tun tua ka gente pen hua kei theihna Tungzang hausapa zong kithat maw, Laituite mah in, Laitui tua tun zong PDF te khawng, Laituite khawng simmawh pen, Laituite khawng, Tungzang i cihte khawng pen CNF ten nidang peka simmawh, a hausapa zong khangno mahmah, thau tawh kaplup cih khawng. In Dalkhai khawng a zong kaplup cih khawng nei kawikawi, a sawm a sim vak ding kei theih maw. Kei khangno lai, kei neu lai ci ni. Tua khempeuh pen ZRA in hong phisian zo ahih mah bangin ah minam galkap ZRA mah kici tangtang. Tua ahih mah bang tu laitakah ZRA deih le deih lo i ngaihsut tak ciangin ah tua CNA te bawlsiatna a thuak lo, a thei kha lote, gungal tungsiah peuhmah in pen ZRA pen thu a sim lo ka theihsa tua maw. Bang hang hiam cih leh amau CNA te bawlsiatna, simmawhna, thahna, hong ninnemna, hong cilphihna uh thuak lo maw. Tua ahih mah bangin ah, tu laitak ZRA deih lo pen, na en le cin Tedim nuaisiah hong hi ding. Tua khit tak ciang ah mun Kawlpi khawng, Yangon, Manli khawng a khangkhia teng hi ding maw. Tua ahih mah bangin ah no bel hong mawhsak kei ing, bang hang hiam cih leh no tua thu thuak lo na hih man un ah i thuak loh khat bel kigen ciang tawh baih kei maw. Tua ahih mah bangin ah CNA te pen a kimudah hi lo. Nidang a pawlpi, Tuiphum pawlpi pan a kisia toto i cih bel, a nidang pek hi in ah tua vai tawh bel kisai khol kei in, ahi zongin ah amau i hong simmawhna pen biakna vai pan zong hi tua, thau, CNA te hong simmawhna pan zong a nasia pen maw. Tua ahih mah bangin ah, ZRA ten bang hang Kawlgam galkap kap lo. Amau policy limlim ah kumpi do lo ding. Kumpi bangzah ta hoih a sia zongin ah democracy Kawl galkap ahi zong amau ukna nuai ah ei Zomi teng, ei namneu teng in ah nuamtaka khuasa thei a, i gam i puah theih nading, i zun theih nading cia, tua hun lai in ci leh ZRA pen a miance lo tawh hong kibang ding maw. Bang hang hiam cih leh CNA te bawlsiatna kithuakna, tua zah pi a, tuna Kawlgam galkap do om nai lo ahih manin maw. In Kawlgam galkap do ding peuhmah a ngaihsun lo tua hun lai. I nasak i do pen ding in ah CNA te pek, i gal lian pen CNA te. Tua ahih mah bang tu laitak pen Kawlgam galkapte pen ZRA te adingin a gal lian pen uh hi lo a, ZRA mi khempeuh, Zomi khempeuh i gal lian pen in khatna CNA te. CNA te a om hanga ZRA a piang. Ahi lo, Kuki le ZRA a buaina hangin ah ZRA a piang. Tua pana ZRA pen CNA tawh hong kifight tak ciangin ah, tua pana Zogam ah, Zogam ah ci ni. Zogam ah ZRA i si hong piang maw. Tua in ah Kawlgam galkap hang peuhmah a ZRA piang hi lo. Tuna PDF, PDA te khawng no, tuna naupangte khawng na pian ma pek vua ZRA kiphuan ahi aw. Simmawh nading thu om lo. No galkap na do nop vua leh no kipawlna thautawi khat na phuat nop vua leh no policy tawh pai ding, mi gensia lo ding. In no pian ma peka a kibawl thautawi, minam thautawi pen na gensiat vua leh no mawhna maw. Tua ahih mah bangin ah Kawlgam galkap deih maw ci leng deih tuan lo. A dihka a mengpuai pen CNA te nan zawh nadinga, i minam bit nadinga ZRA piang hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit teh ZRA in bang hang Kawlgam galkap do lo i cih pen a hang pen a Kawlgam galkap do ding hi lo maw, a phutkhia minam hong kisimmawhte do ding. Tua leh ZRA in bang hunah Kawlgam galkapte do ding hiam cih hi leuleu maw i thulu nihna. ZRA ten Kawlgam galkapte bang hunah do ding hiam cih leh gentehna i Zogam ah Kawlgam galkapte hong tatsia ding in ah tua Laitui khua dan a Zomi sungah galkap aana khawng tawh hong don leh i minam khawng hong bawlsiat ah mi gam sung hi lo maw. State dang khawng gen keng, Kali khawng gen keng, Chin State sungah i Tedim Tonzang gam sungah ci mai ni ei. ZRA te gam neu mahmah maw, Kawlgam a ding Chin vom cia zong pha kei. Tua ahih mah bang Kawlgam galkapte bang hunah ZRA in do ding hiam? Kawlgam galkapte in Zomite galkap dinga aana hong kaih hun teh, khawn khawng tampipi hong kaih hun teh, Zomi numei naupangte hong buan, hong thahsak. i minam hong simmawh a om cianga Kawl ZRA ten Kawlgam do, Kawlgam galkap do ding hi pan maw. Bang hang Kawl kumpi hoih lo cih thei napi bang hang do lo cih leh tua ding a kiphut hi lo. Tua do leng zong ZRA do zo lo lua ding. Ei do hang Cinvom ciang zong kikhel lo ding. Tua hi mah bang ZRA in ah Kawlgam galkap do ding PDF, PDF ten na deih uh vua leh no pian ma peka, no i phoihsi ma peka piang ZRA ten Kawlgam galkap do ding na ut vua leh hoih taka zol ding, siyung ding, amau mai zong ding, ahih kei leh amau tawh kipawl theih den minam khat hi hang, i Kawlgam ah hi dan hi dan hi. Piang hi cia, kithukim, na kithukim zawh vua leh ZRA ten do ding maw. Amau bylaw limlim ah amau i hih phuh khiat a minam galkap ding bek a kiphuan. Tua hi mah bangin ah PDA, PDF te aw, kong vaikhak nop a bang hiam cih leh CNA te tawh na kipawl limlim nak vua leh ZRA Zomite gal lian pen tawh kipawl na hih manun kilem nading bangzah i gel zongin ah ZRA ten letkhan zo ngei lo ding. Sanggam khat i phial zongin ah, unau khat bangzah ta i gen zongin ah, CNA te tawh na kipawl, belpawl naknak vua leh long uah kilem ngei lo ding cih tawng gen nuam ing ei. Hin a tomin gen ni ci leh ZRA in pen Kawlgam galkapte a kap loh pen Kawlgam galkap tuna PDF, PDA te a do ma peka ZRA kiphuan hi na, tua hun lai Kawlgam galkap Kawl kumpi do ding cih limlim kuaman ngaihsun lo maw. Ei tha tawh zong do zawh ding hi lo ahih man minam hung ding, i gam sungah hong simmawh hong bawlsia, i gam leitang hong tuh nuamte a honkhia dingah ZRA om hi maw. Tua leh ZRA in bang hunah Kawlgam galkap do ding? Kawlgam galkapte PDA, PDF ten Zomite aana a galkap a kaih danin hong kaih tak ciangin ah Kawlgam galkapte tua hunte do dinga, i gam i leitang pan kido dinga, ahi zongin a Kawlgam bup huamah kido, i do zongin kido zo lo ding. I hawlkhia le ei gam ciang bekah kihawlkhia zo ding maw. Tua a gen nuam hi hang ei. A tawpna thumna bang hiam cih leh PDF, PDA, Hualngo ahi zongin ah, hih ka kampau a thei khempeuh CNA tawh na kipawl limlim nak vua leh cikmah hun in ah ZRA tawh, ZRA te gal lian pen, no zong na gal lian pen uh Kawlgam galkapte tawh a kipawl ZRA te na cihcih mah bangun ZRA te i gal lian pen in CNA te ahih mah bangin ah cikmah hun in ah kiuitui ngei lo ding. Tua hi mah bang i minamte gal lian pen tawh kipawl cih limlim pen hun khatte hong ne tom ding, hong that ding. A no mahmah zong hong luan mu hi ta maw, bangzah ta Zomi na kici uh zongin ah. Tua hi mah bang kong vaikhak nop a tua hi. Zomite gal lian penpen, ZRA te gal lian penpen, CNA te tawh na kipawl laisiah, amau khut nuai na om laisiah uh. Cikmah hun in Zogam a bitna om lo dinga, Zomi khat le khat kiholimna om thei lo dinga. ZRA in Kawlgam galkapte do ding na ut vua leh CNA te tawh kihemkhia in ah do lel un. Tua leh hong sang zo ding uh hi. Tua in CNA te i gengenna zong amau zong minam Laimi hi. Amau zong amau gam ah om hen o, poi kei. Ei ZRA te zong Lai gam ah, Khalkha gam ah, Falam gam ah tai, galdawn pai ngei kei hang. Tua mah bangin ah CNA galkap i gal lian pente i Zogam leitang ah kai peuhpeuh, kipawlna peuhpeuh, letnet kai peuhpeuh pen Zogam galkap ZRA in ah a tat nai sung, a kawng sung, luang le ban kham in ah hong hung ding. Tangtawn pek a hun mah bangin tun zong hong hung ding a, Kawlgam galkap do lo a minam hong bawlsiate a panpih ding a a om uh hi. Tua hi mah bang ZRA a thakhauh, a thanem, a thakhauh nading, a gualzawh nading, Zomi sungah, Zogam sungah hong luan muh zawh nading na ut leh ZRA panpih in. Zomite a dia siang gelsak ngei lo. Zomite a ding a singam, khasum sang lo a, a zu a ham thuak a, thothi so, thosi thovai thuak a a om ZRA galkapte hi cih tua hong gen nuam ing ei. In ZRA khempeuh Topan thupha hong pia hen la. Zomi na langpan a, na minam na langpan le hun khat nite na sisan in thu gen ding a, Pasian na sisan hong atsak ding hi. Minam i tak cih ciangin ah, minam kipumkhat ki-it cih tak ciang bang hiam? I minamte a mawh phial zongin ah, a si khat om leh, a mawh, amah a mawh hi, a si ding mah hi ci lo ding. Minam i ki-it takpi leh mawh in mawh lo cih kan lo ding. Minam khat hong kibawlsiat leh panghuan pah ding, a mawhna kan lo ding. A khelhna kan lo ding. Minam a ding kalsuan ding. Tua hileh namdangte in zakta ding maw. In tua hinah minam lungtang nei ni. Minam lungsim nei ni. Minam dangte simmawh kei ni. Ei gam ciat ah om lel ni. Cih tuang gen nuam ing ei, lungdam ei le. Topa in mimal kim ciat thupha hong pia ngiat ta hen.